Nå har vi våknet til Kibben Lyda. Der sitter med kamera klar. Det der i horisonten. Jeg har ikke sett noe til deg enda. Men det den lyden du hører. Caché en arrière des feuilles. Ah, c'est bien. Ah, c'est bien. Ah, c'est bien. Ah, c'est bien. Ah, c'est bien.